Iti kalabas mga JCQ ket napasaran iti probinsya ng Ilocos Norte. Iti nagsasarunan iti pugwan no ipo-ipo. So karita gundaway mga JCQ ket intiman makisarsarita iti biyan ken ni Miss Jessica Tabasa manipod pelang iti pag-asa DOST iti Lawag International Airport. Ma'am, na mga oras mo, mabalin tayo nga paliwanag ma'am karigiti agbuybuya ti JCQ News Online no apay nga ada dagiti naranasan tayo ma'am nga alipugpug wano ipo-ipo iti probinsya tayong Ilocos Norte ay kalabas ma'am. Naimbag bigat tayo amin. So tata is i-discuss ko dati thunderstorm kin dagiti hazard nga may ited na kada tayo. Yes po. So umuna ket no adamin thunderstorm tayo isu dati possible nga agkos isunati heavy rainfall. Dati no kate napipig ay kalalaingan aging ganapigsa nga panagtudtudo nga agbayag iti 2 oras hanggang 3 nga oras. So ti may kadwa nga hazard nga may iti thunderstorm ket dati tornado. So ti nga minagkokos iti thunderstorm ket mahong ko nga cumulonimbus clouds. So dati cumulonimbus clouds ket ada nga ti ag-spread, di ba? So no possible nga dagiti clouds na ket bumaba agkaron iso na ti funnel clouds dati. Funnel clouds. So dati funnel clouds iti baba na iti ayan na dagitay napipigsa nga angin nga iso ti posible nga makakos iti panagperdi ti balbalay tayo, na tumama man diti ayan tayo ken posible nga makatulid ti poste wenno kay kayo. Mano nga ti kapaggas na ma'am? So do dati no kaket exceed 450 km/h nga posible lang nga aglas ti mano nga minutos. Okay po. So ada tendency na nga ori dagiti dadakkel nga kayo ket ripuogan na. One sir, depende mit kadiji kinapigsanan no pasar kasi hamat nga amin ket hamat amin nga tornado ket agkakapigsa di ba? So depende mit ti kinapigsa di tumama di ayan tayo no. Okay ma'am. So ti may katlumat no ka nga hazard nga met iti thunderstorm ket may tayo amin nga balbalay. Dati hail. So dati hail ket makuko na nga ice crystals nga ikokos met dati thunderstorm cloud tayo. And the records nga nagka-hail DJ Marcos ken Pasukin. So dati no kakat dati size na ngamin ket makita tayo ay nga 1 to 2 dati nga kinakdakkel na ket posible nga agkaron met ti distraction di ayan tayo kasi makita tayo dito picture posible nga no matinagan dagiti kotse tayo posible met nga mabuong dagiti sarsarning na or posible pa nga if awan tayo ti hante nga nakalinong kuma posible pa nga madadangran tayo. So if ag-hail, mas mabalin ay numabalin ket mapantay sigud jay na safe nga lugar. Okay ma'am. So last nga hazard ti thunderstorm ket dati lightning. Dati no kadete di ba no adamang tenga guruod no dado makasurot na nga kimat. Okay ma'am. So di ba ada records tayo nga ada makimkimat. So if ada ko makita tayo nga mangig tayo nga guruod kada kimat ket mapantay sigud DJ na safe nga lugar. Okay. Ken so no dati ti kandi kotse ma'am. Ti open fields. DJ kataltalunan. Mas safe nga agawid tayo nga dagosen kasi posible pa nga EJT pa kay strike kan tay kimat ken as long as ay liklikan tay talaga ti aglinong iti sirok ti kay kayo during kimat kasi delikado DJ kasi ma'am naipakita di kotse tatay mas race no ka DJ ma'am mas safe no nakaunog kay J kotse no kasi okay tap ken basta liklikan tay ti mapanti sirok ti kay kayo kasi mas high chance nga digiti pagtamaan no kat haan nga mapakadaan ngamin no when sir haan nga mapakadaan kasi depende pa DJ pagturungan na hantay mapakpakadaan iso
mas safe talaga is mapantay doon o nagtibalbalay tayo when o nagtibil buildings. Ma'am, ti ipo-ipo, ada ba iti season na talaga or anytime ket maranasan tayo ti alipugpong ako natin? Anytime siguro sir kasi haan nga nga common dito ayan tayo ti ipo. Yes, yes po. Rarely lang nga agkakaroon tayo ti ipo. Lagi ito nga panagtudtudo sir nga napigsat angin kada tudtudo sir mas common ti tornado po. Okay, ma'am. Ma'am, lastly, ipaliwanag tayo man no apay nga itay kalabas ket signal number 3 tayo. Ngem ti panawon tayo ket maaliwalas iti tangatang awan digitay tudtudo nga napasaran tayo. Ngem iti karay iti habagat ma'am ket kaslang napigpig sa iti tudo ken angin na ma'am. Ana iti kaslang explanation na deti po. Idi namin dati bagyong emong ayan sir. Kat idi nag-signal number 3 tayo kasi umasidag talaga ti ayan tayo. Ngayon, hindi namin habang asideg, nagnajilaon yun. Kasi makita tayo mati, naging resulta na di ayan sir, kat naburak namin DJ bagyo sir. Kat naburak, kimapsot, nawara DJ cloud cluster na, iso nga hantay unay nga na experience DJ kinapigsa ti angin, kinapigsa ti tudo na. Kasi di malang di Ilocos Sur, iso DJ nagwawaras DJ clouds nan ay sir talaga nga awan talaga kalmado awan titudo na Yes, isot na yes experience tayo sir ket timakunak sir very lucky tayo nga hantay nga na experience DJ laon yun ngem kadeto yun sir kasi di ba ngimaton When? ket DJ pa nagngato na idinapan DJ Calayan Island iso DJ pa nag-reorganize namanen, DJ clouds na nga nawara jila union, nagtitipon damanen sir. So kasla pimigsan. Han tayo man nga direct nga maapektaran, ngam di guyod na kadji habagat sir. Mas pimigsa. Tas when sir. Iso deti mo paspasaran tay tata ma'am. When sir ngam ti mas makaguygoyod tay kadeti habagat tatan sir ket tay bagyong prosa. Tay nakagiddan da emong metlang ngam hangan nga simrek diti Philippine Area of Responsibility. Iso nga madiunay na ikaskas na sir. Isot mangguygoyod kadeti habagat tata sir kasi hampay nga nakaadayo da pala jay iti dayaan tayo. So isot mangipapa iti tudo ken angin ma'am. Haang nga directly sir. Di habagat nga guygoyodan na isot mang kokos ti napigsa nga angin kin tudo ti ayan tayo tata sir. Ati may bagak ket agtultuloy lat ako mati panagan-an nad tayo tapno maliklikan tayo ti disgrasya nga may paay deti napigsa nga angin ken tudo ken sapay ko stay alert tayo latta and patuloy tayo nga makidamag iti panawen tapno amo tayo metlati mapaspasamak. Okay.